Recuerda que este video lo hago gracias a un amigo que me ha comentado en uno de mis videos de YouTube. Recuerda que si te ha gustado este video te voy a invitar a darle un me gusta y también te voy a invitar a que lo compartas en todas las redes sociales. Si tú quieres que haga un video te voy a invitar a comentar debajo de este video y así yo estaré leyendo todos los comentarios y veré si hago el video que ustedes me pidieron. Aunque ustedes no lo crean, yo leo todos los comentarios a diario y debido a eso es que siempre estoy subiendo videos constantemente. Bueno, como ya saben, los invito a suscribirse y también a darle un me gusta a este video y también a compartir. También les voy a dejar mis redes sociales debajo de este video para que vayan y me visiten y le den un like y también me hagan sus preguntas. Hasta un próximo video. Chao.